Azul, akka tettwalim d aɣmis Compétition i d-yewwin surtout ɣef terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer yuraren ass-akini, akk diɣenni ayen yeɛnan la JSK, twalam le filet-akini à la une. Donc, anda d-nnan dayen ifuk lmerqa. Fini l'état de grâce pour les recrues, wid i d-wwin terbaɛt la JSK. Voilà, akka tettwalim, Almeida corrige les attaquants. Bien sûr, daxel, voilà d acu i d-wwin, fini l'état de grâce pour les recrues. Akken teẓram, ḥaca Raḥmani i d-yerran, yeɛni, ifi terbeḥ cwiya la JSK. Ma d wiyiḍ, wid akk i d-rekrutin, cwiya kan, xuṣṣen. Voilà, timlilit contre CRB, akken teẓram, ass n lḥedd ɣef 7 n tmeddit. Tanemmirt-nwen, ar tufat.